Arkadaşlar selam. Bugün sizlere İzeltaş Multitool Pro'nun kutu açılım videosunu çekeceğim. Tüm özelliklerini birlikte inceleyeceğiz. Multitool'umuz 180 mm 15 fonksiyonlu bir multitool. İçinde karga burun pense, normal pense, tel kesici, 3 milimlik ve 7 milimlik düz tornavidası, kablo sıyırıcı, konserve açacağı, testere dişli bıçağı, büyük bir makası, bıçağı, değiştirilebilir çift yönlü e'si, tornavida ucu, inç ve santimetre cinsinden cetveli mevcut. Şimdi ürünün kutu açılışını yapalım. Böyle bir kutuda geliyor. Mıknatıslı bir kutusu var. Pensemiz ve kemer bağlantılı bir taşıma kılıfıyla birlikte geliyor. Kılıfın önünde 14 parça bit kiti mevcut. Ürünün içinden kendi ayarlarını ve ağız değiştirmelerini yapabilmemiz için bir çift ağızlı alyen anahtarı çıkıyor. Tors anahtar çıkıyor. Aynı zamanda yedek vidaları ve yan keskisinin yedek ağızları içinden çıkıyor. Ve son olarak da 2 adet farklı özelliklerde ağaç kesme bildiğiniz bir dekopaj ağzı çıkıyor. Bunların da nasıl kullanıldığına tekrar geleceğiz. İlk önce pense kısmından başlayalım. Büyük, güçlü bir pense kısmı var. Hem yan keski, hem karga burun, hem de bir pense olarak kullanabileceğiniz güçlü, paslanmaz çelikten mamul ürünün bit kısmına geldiğimizde istediğiniz bit takımını takıp kullanabileceğiniz çok kullanışlı, kapattığınızda da çok güçlü bir şekilde tornavida olarak kullanabileceğiniz bir bölümü mevcut. Burayı kapattığımızda diğer kısmına geçtiğimizde bizi tornavidaların ve konserve açacakların olduğu kısım karşılıyor. Burada konserve açacağı, ip halat kesici, kablo sıyırıcı. Kablo sıyırıcı çok işe yarayan bir parçadır. 3 milimlik ve 7 milimlik tornavida ve bir de iğne tığ iplik geçirmek için kullanılan enteresan bir parça mevcut. Bu kesici delici alet olarak da kullanılabilir. Ucu oldukça keskin arkadaşlar. Burayı kapatmak için, buraya açtığımız parçaları kapatmak için mevcut kilit kısmını kullanmamız gerekiyor. Tüm parçaları kilitli. Açık olan bir parçanın tekrar kapanıp elinizi kesme ihtimali yok. Kapalı pozisyonda bıçaklarına geldiğimiz zaman gayet keskin bir bıçağı mevcut. Bir kağıt testi yapalım. Oldukça da keskin bir bıçağı mevcut. Bıçak da aynı şekilde kilitli. Makas kısmına geldiğimizde oldukça büyük de bir makası var. Gayet de kullanışlı şekilde çalışıyor. Diğer tarafına geldiğimizde testere dişli bir bıçağımız var. Bu kampta, avda kullanılabilecek, et kesmek için, ekmek kesmek için, kablo kesmek için, halat kesmek için çok faydalı bir şey. Bunu daha önce kullandığım multitool'umda da kullanıyordum. Çok da randıman aldığım bir parça. Ve gelelim E kısmına. E kısmı çift yönlü bir E'si var. Tek tarafı tırnak törpüsü, tek tarafı
elmas 4 yön, elmas kesim bir metal ve alüminyum ve ahşap eğimiz mevcut. Bunu şurada bir açma parçası var. Bu parçayı çıkarttığımızda istediğimiz herhangi bir dekopaj ağzını, ister kutu içinden çıkanı, ister sonra kendimiz tedarik edeceğimiz herhangi bir ağzı takıp ahşap kesmek için de kullanabiliyoruz. Bunu kestim, denedim. Gayet de çok rahat bir şekilde ahşap kesimine uygun arkadaşlar. Multitool'umuz bu şekilde. Toplam ağırlığına geldiğimiz zaman çok hafif bir multitool değil ama çok da ağır bir multitool değil. Avcılık, atıcılık, kampçılık, bu tip şeylerle ilgilenen herkesin belinde, çantasında olması gereken bir ürün. Bu şekilde de 368 gram. Çok kullanışlı ve çok kaliteli. Tam bir fiyat performans ürünü. Hatta fiyat performansında üstüne çıkmış. Çok kaliteli. Tüm detayları, yazıları, işçiliği, İzel taşın da kalitesini zaten tartışmaya gerek yok. Yıllardır el aletleri üreten yerli üretici bir firma. Ürün çok şık bir ürün. Ürünle alakalı tüm sorularınızı mesaj yoluyla bana sorabilirsiniz. Güzel güllerde kullanın alan arkadaşlar. Sorusu olanlar da sorularınızı bekliyorum. İyi günler.